Pemilik baliho nang dilepas Bawaslu Hulu Sungai Tengah rencananya akan melaporkan kasus tersebut ke KPU wan Bawaslu Pusat. Pelepasan baliho tersebut dinilai telah mencederai kebebasan berdemokrasi. Caleg DPR RI Guntur Prawira langsung beraksi wayah mendengar baliho miliknya nang dipasang di Hulu Sungai Utara dilepas Bawaslu atas perintah pemerintah kabupaten setempat. Guntur Prawira wayah ditakoni Prima TV kamarian Kamis 14 Februari 2019 mewacanakan akan melaporkan kasus pelepasan baliho ini ke Bawaslu Pusat wan DKPP lantaran dinilai sudah mencederai kebebasan berdemokrasi. Pemasangan baliho ini, ujar Guntur Prawira, melalui PT Wahana Inti Sejati selawas sebulan. Bahkan perizinannya menurut pemilik advertising sudah lengkap. Diturunkannya baliho tersebut tentunya, ujar Ketua DPW Partai Nasdem Kalimantan Selatan ini, sangat mengecewakan dikarenakan pemasangan baliho tersebut adalah bagian dari alat kampanye di pemilu 2019 nanti. Roh dari kampanye ini, ujar Guntur Prawira, untuk mengajak wan memberitahu warga bahwa akan melaksanakan pemilu 2019 dengan calon nang memasang APK tersebut. Guntur Prawira pun mempertanyakan pemasangan APK di wilayah Kabupaten HSU apakah hanya untuk segelintir urang sehingga urang lain kada diperbolehkan melakukan pemasangan alat peraga kampanye. Sebagai negara demokrasi nang melaksanakan 5 tahun sekali, jelas mempersilahkan bubuhan caleg wan partai politik untuk melakukan sosialisasi wan berkampanye, sehingga kadada alasan bagi pemerintah kabupaten maupun kota untuk menghambat pesta demokrasi ini. Guntur Prawira menegaskan sudah siap melayangkan surat ke instansi terkait nang ada di pemerintah pusat untuk memberikan rasa keadilan pada bubuhan caleg nang berkompetisi dalam pemilu 2019 ini. Kalau ini dihambat, dengan kata lain adalah bahwa pemerintah Hulu Sungai Utara juga menghambat pelaksanaan pemilu 2019 ini. Tindak lanjut dari pian, langkah selanjutnya bagaimana? Hari ini kita sudah membuat surat melaporkan permasalahan ini ke Bawaslu Provinsi, KPU Provinsi, ke tembusan ke, bukan ke DKPP, itu kita melaporkan nantinya ke partai induk partai kami, DPP Partai Nasdem, Bawaslu Pusat dan KPU Pusat.